mierda. Rosana, ¿te acuerdas? ¿Te acuerdas de mi prima que vino el año pasado? Sí sé que piensas en mí. Di, manda saludos. ¿Rosana? Rosana, con S. Rosana. ¿Rosana? Alonso. ¿Qué? Para Rosana. ¡Coyota! Son videoblogs. Como soy una youtuber profesional. O sea, Hello. Joyita. Hello. Toda la gente de Choribambina va a jugar ahí al fútbol. ¿Qué? ¿Ah? Pollito. ¡Oh, choro! Y usted, mande saludos. A Rosana. Hola. Si me meto, estaríamos juntos en una sola carpa, ¿no? No, Estaríamos oficialmente juntos en una sola carpa. Ahorita va a quemar. Sí, está que quema acá adentro. Vamos a armarte por eso. Manda saludos. Hola. O métete.